Hello guys! Welcome to my vlog! Hello mga kainis! Adi na naman an iyo kainis, nag-vlog na naman. Actually, an kakulop ini nga video kun an nag-ano ako, kay kakulop, kay Biyernes Santo man. So, an amon menu is puso ng saging. Hinatukan nga puso ng saging. Oh. Request kasi han akon, ano, uyab, karuyag niya kumaon hin puso ng saging. So, pumalit kami han puso ng saging. Diri gad ako maaram magluto, nagpakiana pa ngani hiya kon maaram ako magluto. Siring ko, ta-try ko. Para makakuan gihapon, makatilaw kon ano tak kaluto, kon mababaruban ako talaga ini nga pagluto nga puso ng saging nga hinatukan. So, an akon ginbuhat, nag-search na la ako ha YouTube. Siyempre, YouTube is the key kon di ka maaram. Kay damo man ito didto, damo na nakit-an, may-ada kinilaw, may-ada ginisa, may-ada ano, baduya nga puso ng saging. So, amo ini an ginbuhat, naghinatukan ako. Amo ini an amon paningudtuhon kakulop, amon sura. Damo man gud ini nagluto, labi na an akon hipag, nagluto gihapon ini hiya. Kay tatagan ngani kami, waray na la nam karawta, kay amo man liwat an amon sura. So, ini hiya, ambot kon marasa, marasa ba ini, uyab? Uyab, baliton ak padis, nag-asawa gihapon kay amon iya cravings. So, ako, nagmalahimo nga may baro gihapon, first time ko man ini magluto yana nga Semana Santa. So, maaram naman ako, bisan diri Semana Santa, magluluto gihap ak hini. Iba-iba nga kuan, putahe nga, iba-iba nga kaluto. Siyempre, putahe kuan gihapon, ini nga puso ng saging. Iba la an, ano, pwede ta ako magluto hin baduya, hin kinilaw, hin adobo, di ba? Ini nga akon kaluto, waray ini hiya subak. So, waray mga kuan, pasahan or karne, ano la. Kuan la ini hiya, damo la ini iya mga ingredients para magin marasa. Siyempre, an lubi gihapon, kay amo it naparasa. Oh, guys, busy gud man kita hini kakulop pagpinanluto, pagpinanluto. Nangunguyot na liwat. Oh, siyempre, habang nagpapakaladkad, nagbubuhat gihapon akon iba pa nga hirimuon. Maringasa gad ako ito dida, guys, kay siyempre, sige pagpinasaway an akon mga junakis. Adi Biyernes Santo, siyempre, pinasaway. Agi, maguol. Amo man gud ini na mga kuan, kamutatuan, mapasaway man gud. So, may-ada ko dida kamote, ginlaga ko kay amon-amon kuan, snack, pero kay waray may nangaon. An ira mga ginkaon, an, ano, ano pa ini? An ginhatag han ira tiya nga ginat-an. An amon ira gin-snack kay waray man ako magginat-an. Amon ira kuan, an snack gihapon. So, naghatag liwat an akon bugto hin ginat-an kay nagluto liwat hiya didto niya ate, Ate Alma. So, hi ako, waray makakaon. Kay mga busog naman didi sawang katapos han prosesyon. So, pagkatapos han prosesyon, panguli. Siyempre, mangunguli. Aw, waray gud kami adto manguli kay baga nagkirigtan mga kainis din. Amo ini an akon final nga kaluto. Yummy gihapon kay nasiring akon padis marasa gihapon. Siyempre, di ka ngani magsiring marasa, iidukan. Thank you, guys. Thank you and blessing.